Kachikenaso BBC a News Africa yapalamulanso kuti TNT ndipo kuli mdipiti amalawi ambiri ndithu apita kumene kuku akutukwana ndithu ngati mmene adachitira pa za ngozi ya ndege ija yomwe idatenga Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena okwana 8 nawonso kalengezedwe kawo ka nyuzi sikanali kokondweretsa yayi amapanga ripoti zawo ndiyero amalawitu kuli kumeneko ndithu nkhani moti amene mwatsalira tiyeni ndithu ku BBC News ndithu tikaonetse guys chifukwa nanga ripoti la jiri top comedian ay komabe tikatenga nkhani tikaiona bwinobwino muli kachilungamo tunkati muli kachilungamo mkatimu komabe nangatingatani nanga komabe ya you know what hayi did mabe nanga simwa mwambo besi malawi be ali kuti ali konko ndithu katukwana yetu ndi guys hey tiyeni guys wena kurapa kuti komati na BBC mukamati top comedian kufuna kunyuzisa at emergency kumeneko BBC knows how to get our attention for traffic on their pages. Yeah, they do that deliberately. Hey, Nagudia, we know there is a Malawian there who always reports news about our country in negative way. Yeah, Mulungu, akujotserenzi wanda chokonda kuwerenga makomenti. Makamaka ino mwakugitha phone ndi dzanja limodzi. Anyway, I think about it so gets in limodzi. Abakuti zikukhuzana yani ino awawa amadziwa kuti amatiyamba amalawi attention imadzadza pano tikutulukani kuti mapangira dawa amalawi guys kukukuli amalawi ambiri 10 bwerani akumatilonjeza maiko onse vice president amatisakatu hayi lero sumu kodi inuyo usawi chinji nyo guys yalla